Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Manyalo phela nyalo sohambile ungaphindzi nje uhambe ungakafaki imask na imask. Ngiyabonga mfana bhuti. Angitshela wena wentangani. Wona sebathi ngiyabamba igala lephuka nemfundisi nyalo yangihlukubeda wena konke kwakho great. Uvumelani nalo uthahlubede. Uvumelani because phela wena akufanele nje ucela ukuthi ubhizi uyotenda makoti lo ngasiyo leka mfundisi. Uyomathi futhi umfundisi uthi unayo umfana. Wena nje uhambe Nikela le ntombi kuleli jaha na. Umnakabo titi tumakutetela kufa mkhona. Bonga tuta mapesa na ngitsina na mpesa mina. Ya, but what's in my place about on active? Khuluma phela. Finish one. It's not good now. When it's open, when you Ingoti lena musi. Abon. Show, abon. Show, abon. Go. Aku botan. Ayo isi, spesial bi, kau kau. Hey, Mitros. Ngihamba njani mfowethu? Isi. Hayi notonke into right. Ayo. Ngeke uphizine nemntwana lano. Phusha lento letekudula le. Kau madam. Yeah. Uyabona mos. Funa vele labantwana ubebhizi nabo yabona into le. Bangatobese baphumelele ngaphandle sebagila lemikhuba. Kau madam. Lalela ngisesemenge bantwana. Ngihamba serious na. Right. Sis, Manje lalela. sisi. Hamba ngale kuma. Hamba ngale kuma. Lo mntwana utakhula. Ndakusala bhayisi ngihamba sisi ndawusala bona. Uthini indlozi ngakuva uthi Lalela mfowethu, lalela. Lalela awuyeke nemabhayisikili, amabhayisikili sihambe sobona. uzihamba njani? Kunena nefasi wena mfana sikhuluma. Lalela, ngiyacela mfowethu. Ngiyacela. Biyana. Because yabona mina ngingumngane wakho, yabona ekhaya. And mina nami ngumngane wakho. And vele ningisesitani yabona mina. Lo, Kusukela. lalela. Ngakuphelekela naye, uyaza lethona. Man. Lalela, awathi ukuthi kusengente kahle endleleni. Ngifuna kangana apho, ngikugathi. Ngazi nje, Ufuna kunye? yabona into le. Ungangishiyi letinye into nakutendaba. Akuva kahle awuthembo. Nokumesapha ngoba usidambe plan ngoba sike ukwangisiza. Yeah, so ngoba usidambe plan. Kumele imoto kahle kahle. Imoto ayikho ngidambe plan. Yini? Singeke imoto phela nangabe kudingeka imoto sibambelele ngayiprovide imoto mina. Plan sabe kunyawo uyabona mase kusekululile. Manje uthini lo trade petrol le? No, uyeta umshida wale moto but angadi kusawutani. Lehambe lemnikete yona yabo. Okay. Yakho uyifuna so mina nendlela ukuthi isitaka test drive uyabona. Okay. Manje angadi kusawutani because isikhathi sesikhathi kuyakhala nje ubona qala kukhanya Wena sithemba ukuthi utawubuya sifase. Utawubuya midlozi lona ngoba kusingakusiza uthana. Okay, but nje ungende kusinathi decision bese songishela ngaphandle. Funa sihambe sinje le. Angisabi. Stokhona kubuya na afuna kubuya ngamandla sifaka amandla kubuye. Manje funa company wakho yini wabrana sibuya tayo. Ngabe madoda la. Kwabadoda. Ngabe into badala. Manje mina sefuna uku-edit lo mntu usino. Lalela, anginezaba. Ngiyakujabulele nami ngijabulile ungasabi. Lalela mfowethu. Asithinzane. Nokuthi ngawuthana. Okay, sharp. Jovi. Yeah. Esho. Hey. Hayi ngifuna gym amadoda. Ay yabona mina lento. La gas asa
Sangena nale mfuta bolo wanya. Nake khamba njani? Kunjani bhuti? Hayi sekhona lapha kini. Ngiyajabula ukubona. Sosidudla nje kuhamba nje kula malangana kusuka le nto funa tama sosidudla kangaka. Onke wangishiya ngekho mina sengichitha njalo udlanga. Kuphethani nake? Man. Hamba sengifuna baba. Ngasengizama. Usengamfoli kani? Ngisengamponi. Kanti bathini baba? Abanye bangikhomba ukuthi hambile bamgcina kuphi laba basaba mathi nalo ngambulezi khona la. Hayi mina kunemanga naye. Mbamba Hayi mina kunemanga. mbamba mina. Ngiyeva phela tindzaba bathi unasiwahlalela khona insana mina kuliqiniso nje. Akupheli lapho bathi soganiwe khona kanzaweni nawe futhi ungamanga lo. Ungayithatha ngalendlela leyo. Hayi mina kunemanga nawe. Angitshela imfolo evakalayo mina fayilo lo. Yaqonendela ini. Ucathi yajabula ngambulela khona wena. Khona akajabula khona. Hayi nayo kokezi nomamphumbatana lapho msemafinyela la ndzaweni. Kodwa watela kutofuna babe la. Ingqondo yakho senjena solo kwashini. Mina kungashintsha njani mfuthu ngeke? Lo muntu usamfona. La mamphumbatana lanzona kusitangani. Leli gwayile kusitangani. Hayi la nhloko yakho sekwagcwala empini. Ngipha stress. Lo ke stress yakho kwangeligwayi. Ngipha stress. Saye stress yakho kwangeligwayi nayo. Hayi nalo. Mbamba chama nimlaleli futhi. Ngulaleli. Ngambulesi ngisamfona. Nini. Masibambisene. La malanga latako sesikolweni sitamfulanini mina ke. Ngilalele ngitshela. Wena sisozama. Wena kani wasukelani nayo? Masonto kunaba but yabo lo usokhona wena. Sesibuka mina ukuthi singahamba silwe. Ongasibufu wena. Yaqilalele mina into lengicabanga mina. Ngicabanga ukuthi sale vele simaphoyiseni. Kude velele yini into esingasita ngayo. Ngoba nguwena solugcwele imvuku yakho. Asibambisane ngalendlela mina. Sitawubambisana njani lokugcwala nembufu ugwema nemamphumbatana? Yini lokusitakwena? Hayi nawe. Awusasimsuphu moswenda kanjani. Sibonga ngambule kufanele sihambe kahle. I understand that ngisho nami esithe ngizaphinda futhi. Ngiyakujabulile phela ngithi ibhizinisi mamphumbatana. Ngajabuli mekulalela ngochazela. Naku ungakwenza ucofana nalicingo lasemadolobheni nali. Ukhuluma nayo lemphumbatana kungemanga yini. Echoleni solo ngingasuka nayo. Akusilo mina kulebile nalabafana bensango. Ulebile. Hayi sosigebengu. Kanona solo njena. Hayi sosigebengu. Nesiqhubeka ngale ngqondo yakho asambe sofuna umlo omdala. Yebo but siyakhamba inhlonipho embili mina ngifayi lemvulo yendaba. Wena sowangena indlela ingqondo yasemadolobheni. Ngibona ngomile mina but ngathi sokhona ngacela. Angivele ngibonile ukuthi imvulo itaphumelela usenda le nto. Mina ngasiphethe kanje ngepolisi. Wow, kusa wakho akusithi. Hey, sama. Yebo. Umnanzi lokudla. Yahanjwa. Yavuma. Uzoba njani bana? Hayi ngisebenzele ngekho busy. Hawu. Yebo khona. Atsawe. Njalo. Yes. Impilo nje yancela sivana mnanzi bana kudla. Ngiphinde ngifake ngizomfaka yini? Angidedile kuhle. Bafaka ukuthi ungakwenza njani lokhu kuhle khona. Yini manje le? Ungavumela lona fana wamvulela isaloni mina uhlulekile Point of correction ngathi lona. Bona nje usatha isibisi bitomkami ngalona. Ngikhona. Cheka la. Yebo. Mrs. Bunene. ungasithatha njani nje sibenzile singaka nyalo bokucetha kushada nyalo umvulela isaluni uhlulekile mina bongibhadalela 3000 we-exam fee Lento lemnanzi ngeke nathatha wethu yini. Yini nje lento lemnanzi. Ngingakho bambele. Ingingakho nangithi ngibonisana nawe kude nje lofuna kuva. Mina ke wena socansi ngakhona kwendela wena dini. Bona lo muntu wakho ngidawuphendula mnanzi ngisithatha aphi isibini sekuvulela lona isaluni. Ngisithatha la kutheni ngumngami. Fanele ngimendele. Ngimendele bani asangimendele yena. Ngendele wena ungangathi nethi nje ngiyini ngilwabishe yani. Usengiyingadi yamona noma usase
Ngiyo futhi sine nawe nje manje sicathaniswa ngale ngcondo yakho lelikhulu ngathi ubhema semene. Kepha leni wente lokhu kimi. Wena yini lo lokwenta kimi? Mani ngikudzingile ngicela kahle ngithi ngicela ungibhadalele i-exam fee then wenda lokuleni. Le mali bese ibuya le polisa lula. Lalela Thasara, umhlaba lo asendithi into ngalokujala kwenhlitiyo yakho. We have to cooperate, sibambisane. Nangabe sibheka le, hayi ukuthi mina ngibheka le wena uqhamuka ngala sofuna kwenza indlela ofuna ngayo. Asohlute kahle le ngcondo yakho. Koni, uyaphase khona utawuchitha esikoleni. Angikhulumi nawe. Awungivise. Opa ngilapho ngicela imali ingozi sami zibhadalelwe nesikoleni sengakhona ukumukela. Umukela sisi ngesikole yakho. Angiyinzawo la kutawuhambe emadimoni sale mina. Yaphela le nto lene. Awumtshela kubantu aba-editha wena uvile phela mina ukhuluma lengona ukuthi wena o-editha abantu ba-editha. Nasi isikhathi ekujima la. Awungengisilima mina umtshela isikhathi ekujima ngitshele sibo abantu ba-editha. Ahlanzekile ifunako la. Ngithi mina bobantu ba-editha angathi umphendula bona into ekuthayo. La kusangiphatamisa. Ngithi mina bobantu ba-editha. Angikude ngikude ngicethe. Akumele phela ucethe ufuna umphendule inyanga ukuze into khona kusithule ucethe. Ngaqhubeka nami uphuma ushiyele. Ngoba usengakudlula iphuma. Ethamanda hamba. Ngeke phela bedithena lo mandla bekala. Lo ethamani. Kulungalo kwati wena phela mina ngitshele ukuthi wena. Ndawo ethamanda amaciphesho ngiphatha. Mandla ucela ukuphekeletela. Uthi aso editha ke amadi ke nethi lo editor. So sebenza editor wena ukusebenza kuphela Ndawucala. Uthi indlela icala la ngitshela. Ungayililidi. Khulu. Ngathi Fakazi kwini? Angathi. Ngithi nentokutshela lo editor. Ngifuna kwadi. Mama ngizakufomata nje ngempama lengayi. Oh usebenza lo format Ngafomata nje ngempama lengayi. Ngifuna ukuformateka maphakathi aqhube ngiphatamisa nyana. Ngeke ngamana ungedit noma uformat obonayo nje kanjani. Awubona shaka. Mbani lo editor. Ngisinya. Phendula. Chuphu. Utawu. Boom. Mhlulo womdodi. Ho. Kanjalo kumeleka abantu la. Kopha na yini lento lengaka leni. Kude into le. Uyafuna ukukhuluma noma ufuna? Ukhulume ini angkanti lutho mina la. Ubani okudumisha? Angathi lutho mina kude lento lengini. Ingane yakhona ukukhuluma mkhuluma. Angani ngakhuluma lutho kuduma. Ngivile phela nawe lekhaya mina. Kude la lento lengini Nkosi yami la. Vena ngidawufa nje. Usamfuna lo sipilo wakho. Ngiyafuna. Ngamthwala njani Phila lo kanje? samfuna indoda. Ndakunika tanda ubala ka 3. It's 1 2 3 Kude mina lokutholela ngibati. Yathi kude mbamba mina mangaze kwente kude mina ngibati ngibona. Yathi wena ucabanga ukuthi ngithatha kancane. Ucathi into eyodlala nawe la. Angithathi kancane. Dinye impilo ngabe ngibhizi ngathi ngikhulisele. Kude ophana mina. Ukhulumela iduma kude sokuyafika ukukhuluma lokhu. Besikhuluma thina ngokuthi impilo iqhubeka kanjani. Impilo yakho. Asibesicabenge naduma kude lokunye mina engikukhuluma. Asinokuthathisa nawe ngoba ngathi ngicabanga ukuthi ngidlala nawe. Kude ophana mina engikukhulumile kude. Kudingeni ngabantu. Kude lekokushoko. Solokashaya akendile uthi phela simela. Nyalo sinazo sinako namaphoyisa sinako na Usubajoyile. njani mshaye. Asendize. What's patience? Sada khuluma ya.
Police. Khuluma. Khuluma. Ngudele ngati. Asengifike. Ngiphi? Cha ngithi. Khuluma. Angithi. Ngudele ngati. Zita uphone. Fela usuprotecta lo. Em protect. Protecta umntana wakho mama. Why you doing that thing now? Why not that now? Why not that now? Ngudele ngati. Ngikuhle. Funa ufuna ngone. Funa ubuke la. Uyafana mhla inja. Uzungijwayela lapho. Ngiyathatha ngomntana abantu labavikela kanti. Ani. Ngingakuqethi nje ngani yena. Setawuhlala ke la. Ngabe nje ungafuna ukukhuluma setawuhlala. Police. Ngifuna ufela ngini kancane siyimali. Ngoba cabanga ukuthi usile nani nalokho mala. Awungadi. Uthone. Yini ngale ngini ngisi. Não, não dá o fome, não vamos passear. A nossa mulher com a nossa. What's patience? Allora un pezzo se c'è un prepa, no? Senza non c'è la What's patience? No, mina besolo simele wena tsinelana. Nyanza leyo lapha sibani inkosi yami. Wewe mfati wakhosi yangibulala lapha siphiwe. Ngakumsebenzini wakhe egarage la. Kubi ngicela uphuthume ngongilanda mfati wami ngiyacela nkosi yami isibalo wami. Ngamane ngikwendele konke lo msebenzi lokuthuma wona. Ngiyawenda njengobuva nje. Nalomphethe sokubambise kubi ngiyacela nkosi yami isibalo wami ngiyacela sibani. Kwaphela naloko kushaya. Huh? Wakho. Sap uselokhu zale uthi usegarage emsebenzini. Shayizulu sap. Nyanza leyo nkosi yami. Nakamandla sekude. La umuntu atawufa. Nyanza leyo. Nkosi yami. Ndawuthina manje. Nyanza leyo. Uthana sipiwe indlela ngane ngifunde yona angahlutho mina. Ngade ngafa nkosi yami. Ingoma
yami yokuthi bongela batalba makela sihlonyana nawe ba ngiyabonga batalba kulisa elithando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi ngimhlabelele nayo yakuthi bongela uNkulunkulu asengilile nendlebe sesisukele kuthi bongela kwa ngalomucu uyabonga Dali bami mage wami ngiyabonga wangifundisa kuba lija sibi Yeah.